Me llamo Claudia, y crecí en un pequeño pueblo castellano llamado Almonacid de la Sierra, rodeado de viñedos y colinas doradas por el sol. Todo era tranquilo, casi detenido en el tiempo, hasta aquel verano. Tenía 7 años cuando mi vida cambió para siempre. Mis padres, como cada agosto, me llevaron a pasar las vacaciones con mi abuelo don Leandro, un hombre de pocas palabras y manos curtidas por la tierra. Su finca era un rincón mágico, olía a heno, a madera vieja y a historias que solo los animales sabían contar. Yo amaba ese lugar, pero ese año, al bajar del coche, algo diferente me esperaba. Detrás del corral, atado con una cuerda basta, había un potrillo delgado, de pelaje oscuro y ojos alertas como brasas. Era casi de mi tamaño, tembloroso, como si el mundo aún le quedara demasiado grande. «Es tuyo», dijo mi abuelo, como si hablara del tiempo. «Si aprendes a cuidarlo, será tu sombra». Me acerqué despacio, con las manos extendidas. No sabía si era miedo o asombro lo que nos separaba. Pero cuando rozó mi palma con su hocico tibio, supe que ese momento sería uno de esos que marcan la vida. Lo llamé sombra, por cómo se pegó a mí desde el primer día. Durante aquel verano, Sombra y yo fuimos inseparables. Me levantaba antes del alba para cepillarlo, limpiar su pequeño refugio, aprender a darle de comer. A veces le leía cuentos en voz baja, convencida de que entendía cada palabra. Él, a su manera, me escuchaba. Me miraba con una paciencia que no encontraba en nadie más. Cuando tropezaba, él esperaba. Cuando reía, relinchaba como si se sumara. Y cuando el mundo parecía demasiado grande incluso para mí, su lomo cálido era mi refugio. Mi madre decía que era una etapa, que con el colegio y las amigas se me pasaría. Pero algo en mí sabía que no era así. Sombra no era un juguete, ni un pasatiempo. Era parte de algo mucho más grande. El día que cumplí 9 años, logré subir a su lomo por primera vez sin ayuda. Mi abuelo, apoyado en el bastón, observaba desde lejos, con una sonrisa contenida. Fue un momento simple, pero en mi corazón se sintió como una victoria. Galopamos por el campo, el viento me desordenaba el pelo, y por primera vez me sentí libre, de verdad. A veces, al volver a casa en el tren tras las vacaciones, me dolía el pecho de tanto que lo extrañaba. En la ciudad, entre los libros y los ruidos, pensaba en Sombra como en un sueño al que volvería cada verano. Era como si él representara esa parte de mí que el mundo no podía tocar. Pasaron los años, y mientras yo crecía, él también lo hacía. Más fuerte, más majestuoso. Ya no era el potrillo tímido de antes. Pero sus ojos seguían buscando los míos, como aquel primer día. Y cada vez que lo miraba, me sentía en casa. No sabía entonces que esa inocencia no duraría para siempre. Ni que vendrían inviernos en los que ni siquiera los recuerdos podrían protegernos del frío. Pero por ahora, bastaba con saber que él estaba ahí. Que Sombra era mío. Y que yo era suya. Tenía 14 años cuando todo empezó a cambiar. Las cosas en casa ya no eran como antes. Mis padres discutían cada vez más, a veces por cosas tan pequeñas como la hora de la cena. Mi madre empezó a pasar más tiempo fuera, con esa mirada ausente que ni yo ni papá podíamos alcanzar. Él, por su parte, se encerraba en su taller, dejando que el silencio hablara por él. Y yo huía. Huía a Almonacid, al único lugar donde todavía me sentía segura. A la finca. A Sombra. Ese verano llegué sin anunciarme, con la mochila cargada de libros que sabía que no leería. Sombra me esperaba. No lo digo como una metáfora, estaba allí, en la entrada del establo, como si supiera que lo necesitaba más que nunca. Me acerqué y lo abracé sin decir nada. Hundí el rostro en su cuello, y el calor de su cuerpo fue el único consuelo que encontré en semanas. No me hizo preguntas. No me pidió explicaciones. Solo estuvo ahí. Durante días enteros salíamos a cabalgar sin rumbo fijo.
Cruzábamos los campos secos de trigo, bordeábamos los olivos centenarios. Yo hablaba. Él escuchaba. A veces no decía nada en todo el día, pero con Sombra no hacía falta. Una tarde, mientras el sol caía detrás de los montes, le conté lo que no me atrevía a decir en voz alta. Creo que se van a separar. Sombra detuvo el paso. No fue casual. Fue como si lo entendiera. Bajó la cabeza y me miró. Y yo, por primera vez, dejé que las lágrimas salieran sin pelear con ellas. Lloré como una niña, aunque ya no lo era. Los días siguientes me aferré a una rutina. Cuidaba de él con más intensidad que nunca. Lo cepillaba hasta que su pelaje brillaba. Le preparaba sus comidas con esmero, hablándole de tonterías para distraerme del dolor. Era mi refugio, pero también mi escudo. Mi abuelo observaba todo en silencio. No era hombre de palabras, pero una noche me alcanzó una taza de leche caliente y dijo: a veces, lo único que se necesita para no romperse, es saber que no estás sola. Le sonreí con los ojos húmedos. Sabía que hablaba de Sombra, pero también de él. De esa forma sencilla en que los mayores aman. Pero la calma nunca dura. Un día, al regresar de una de nuestras largas salidas, encontramos a mi madre en la finca. Su coche estaba lleno. Las maletas en el maletero. Ella estaba seria, cansada, pero no enojada. Nos vamos a Madrid, Claudia, dijo sin rodeos. Tu padre se queda. Hemos decidido que es lo mejor. Me quedé helada. Sombra, detrás de mí, resopló con fuerza, inquieto. Sentí que el suelo se abría bajo mis pies. ¿Y él? Pregunté señalando a Sombra. Se queda con tu abuelo. Aquí tienes su sitio. No podemos llevarlo. ¿Tú lo sabes? No respondí. Solo asentí con la cabeza, sabiendo que si hablaba, gritaría. Esa noche no dormí. Me tumbé en el heno junto a él, como cuando era niña. Le prometí que volvería. Que nada ni nadie nos separaría de verdad. Sombra me miró en silencio. Como siempre hacía. Como si ya supiera que no todo se puede prometer. Días después partimos. Dejé atrás el cielo abierto, el olor a tierra, la seguridad de lo conocido. En Madrid todo era ruidoso, apresurado, indiferente. Las personas no se miraban a los ojos. Y yo me perdía entre las calles, como si fuera otra sombra más. Pero por las noches, en mi habitación, sacaba la pequeña foto que guardaba en la cartera, él y yo, juntos, frente al corral. Y me repetía en voz baja, como un mantra. Te lo prometo, Sombra. Volveré. Pasaron 4 años. Madrid me cambió. Me enseñó a correr sin saber a dónde, a hablar sin decir lo que siento, a sonreír cuando por dentro me rompía. Me convertí en alguien funcional, puntual, educada. Pero no libre. Durante ese tiempo volví a ver a Sombra solo en mis sueños. En ellos, galopábamos por los campos de Almonacid, el viento nos golpeaba la cara, y yo reía como cuando era niña. Despertaba con el corazón apretado y una frase en la boca: todavía estoy aquí. Después de terminar el bachillerato, rechacé la universidad en la capital. No me importaban las becas ni los currículums perfectos. Solo quería volver. Regresar a donde todo tenía sentido. A donde me esperaba él, si aún lo hacía. Volví un martes gris, sin avisar a nadie. El camino a la finca se me hizo eterno. Cada curva del monte me traía un recuerdo. Cada árbol parecía mirarme como testigo del tiempo perdido. Al llegar, lo primero que sentí fue el silencio. Ese silencio suave que solo existe en los pueblos donde la tierra habla. El portón de la finca estaba abierto. El corral, intacto. Y allí, bajo el viejo olivo, estaba él. Sombra. Más delgado, el pelaje salpicado de canas, pero con los mismos ojos. Cuando me vio, no se movió de inmediato. Me miró largo, profundo, y entonces caminó hacia mí. Con lentitud. Con una dignidad que me hizo contener el llanto. Hola, viejo amigo,
susurré. Le acaricié el cuello, y él apoyó la cabeza en mi hombro, como si dijera, por fin. Pasé semanas enteras con él. Restauré el establo, limpié las herramientas oxidadas, hablé con mi abuelo sobre convertir la finca en un pequeño refugio para caballos abandonados. Él me miró con esa mezcla de orgullo silencioso y nostalgia que solo los abuelos tienen. Sombra ya no podía correr como antes, pero aún tenía fuerza para caminar conmigo cada mañana, por los senderos que conocíamos de memoria. No necesitábamos galopar para sentirnos libres. Éramos libertad, solo por estar juntos. A veces, me preguntaba cuánto tiempo más estaríamos así. No quería pensarlo, pero el tiempo, como el polvo, se acumula aunque intentes ignorarlo. Una madrugada, me desperté sobresaltada. Algo dentro de mí sabía que algo no iba bien. Salí corriendo al corral. La puerta del establo estaba abierta. ¡Sombra! Grité al viento. Lo vi a lo lejos, caminando lento, hacia lo alto de la colina. Sin prisa. Con decisión. Lo seguí descalza, con el corazón en la garganta. El cielo empezaba a clarear, y el primer rayo de sol tocaba su lomo. Llegó hasta el viejo árbol, donde tantos años atrás nos habíamos refugiado de la lluvia. Se detuvo. Me miró una última vez. ¿Estás listo?, pregunté, con voz rota. Sombra alzó la cabeza, respiró profundo, y se tumbó. Con la calma de quien ya ha vivido suficiente. Con la paz de quien ha cumplido su promesa. Me arrodillé a su lado, acariciando su hocico. No lloré. Solo susurré. Gracias por esperarme. Por enseñarme a volver. Hoy la finca es un refugio. Hay otros caballos, otras historias. Pero ninguna como la nuestra. Ninguna como Sombra. Cerca del olivo, puse una pequeña placa de madera. No tiene fechas. Solo una frase que lo resume todo. Algunos no se van. Solo se transforman en parte del camino. A veces, cuando el viento sopla justo al anochecer, escucho un relincho lejano. Y sonrío, porque sé que todavía galopa. En algún lugar. A mi lado. Nos alegra tenerte en el canal Pecado y Susurros. Suscríbete, dale like y descubre muchas más historias románticas.